Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte çamaşır makinesi neden su kaçırır diye onu anlatacağım. Diyelim mesela makinenizde şurada bir su kaçırıyorsa o zaman ya da burada bir sorun varsa, diyelim mesela arızalıysa, muhtemelen ya belki de işte su borusu patlamış olabilir ya da işte su taşımıyor olabilir. Çünkü buradan su geldiğince öyle açıyor, bak göstereyim hatta. Buradan mesela şuradan mesela böyle su gelebiliyor. Hani buradan diye mesela şuradan fış diye bir su geliyor. Şimdi bu su geldiği zaman yani kaçırmamasının noktası var ya da çok koyduğunuz zaman belki de kapakta böyle sızabiliyordu yani. Ya da ya bir sorun vardır ya da belki de işte çok hassas olduğu için o yüzden de su taşımıyordur yani. Öyle yani. Sonra da hani diyelim mesela bozulduysa o zaman ya bakımı olur ya da belki de siz de bakım yaptırırsanız daha iyi olur. Çünkü buralarda böyle pas kaçırma olabilir, yani pas sınır. Çürür mesela. Buradan böyle yani şuralar böyle çürür. Yani şurası böyle çürür, yani bu kısım böyle çürür, sonra bu kopar. Koparsa o zaman öyle olur. Çünkü yeni aldığım zaten, çünkü ben bunu yeni aldım ya. Şu anda zaten tertemiz zaten. Tertemiz olduğu için o yüzden öyle. Şuralar falan filan temizliyorum hatta ben buraya. Temizlediğimden dolayı şuraları falan filan temizlemeye çalışıyorum. Mesela burada fazla biraz böyle lekeler olur da. Ama olsun yani. Kullanılıyor zaten. Bunu ben daha yeni aldım yani. Şimdi asıl oraya gelirim. Burası ne? Deterjan gözü. Nerenin deterjanı? Buradan diyelim mesela şunu buraya pardon, diyelim şunu buraya koyuyorsun, döküyorum bunu, sonrasında da öyle şu an makineyi ben çalıştırmayacağım çünkü öyle bak. Bak. Şu an çok fazla su koyduğum için o yüzden taşabiliyor. Çok fazla koyarsanız aha bu olur. Çok fazla koyarsanız aha bu olur. Şu anda arkadaşlar bu kaset videosunu izliyorsanız hani bunu kim izleyebilir mesela? Bahar yengem izleyebilir mesela. O da temizleyebilir. Bayısı yenge de görebilir. Şahin yenge de görebilir. Onlar da görebilir ya da annesi. Kasetimizin videosunu beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.